Отосун ыччат умнуллубат сүппэт, улахан сэһэн гыннын лабаа таппатын, удьар охсубатын, мэрдиэ тэппэтин төрүөкэ түбэйээйэҕин, оһолго уолдьаайаҕын, илбискэ тиксээйэҕин, икки атахтаах эт мэнэгэй тыллаах, иннинэн сырайдаах эйигиттэн килэннин, харах кириэс, кулгаах хомуруос, барылыйар бырасаа диэбиттэр, урааҥхай төрдө ол күнтэн хойку күҥҥэ диэри ити курдук салама ыйыыр сыҥнаммыттар үһү. Били гынан баран атын үрдүгэр халдьаайыттан көппүт хара улар курдук хаптас гына түстэ, эҥиэттэн көппүт эрдэҕэс улар курдук элийэн баран түспүтэ үһү. Торҕо удьуорунан тоҕо салайда, дьэллик халлаан дьэлгэгэнэ тиһиинэн тэгиличчи тардан кэбистэ. Үөһээ диэки тахсан үрүҥ күөх от үктэллээх үрүҥ иһигэй түү олбохтоох үтүө киһини өтүгүн өттүгүн быһаҕынан холобурдаах үрүҥ арылҕан аартык аҥылыйан көстүбүтүн диэки айаннатан барда. Алдьархайдаах айана айаннаан киирэн барда, содуомнаах суолу тобулан киирэн барда. Тоҕус кулукулаах дорҕоон айах суолун доҕордоһон барда. Кыһыҥҥытын кырыатынан билэн кыһынна, сайыҥҥытын саппаҕыран билэн сахсынна. Атын арыы дойдутугар айаннаан барда быһыылаах, туспа туора сэбиэккэ оборуотугар оҕустаран барда. Эмпитигэр түһэн барда, эрииригэр охсуллан киирдэ. Бу көрөн өйдүөн истэҕинэ, киирбэтэх күннээх, кэлтэйбэтэх ыйдаах, үс илии кураҥа үүт ороһуолун кырыстаах, алта илии кураҥа арыы ньалай силбиктээх, иэдьэгэй бадарааннаах, үүт мөлөбүр үрэхтээх, өлбөдөр сүөһүлээх, өҥөрдөөбөт норуоттаах үтүө дойду үндэлигэ тиийэн өҥөлдьүйэн көрөн истэ. Хара ыарҕа буолуо диэбитэ халтай ойоҕосторунан хабыдаһан турар хаҥ халыҥнаах күдэҥин курдук хара хампа сүөһү хаама-дьаама суох хамсаан халыйан көһүннэ. Күөх арыы көстөр дьэбиҥнээх күөннэринэн анньыһан турар күөх халлаан күдэригэр холобурдаах күрсэн үөскээбит күтүр баайдаах дойду эбит. Ундаарыйан киирэн иһэн усуныгар охсуллан иһэн ат сылгы барбат-кэлбэт буола түстэ. Баһынан биэс атах буолла, кутуругунан алта атах буолла. Иһин түгэҕиттэн үс төгүл мэҥилэтэн баллыгыраччы тыбыырда, киһилии кэпсээн барда. Дьоннуу туойан барда, сахалыы саҥаран барда, истэ дьиктиргээн көрө одуулаан, добун халлаан дуобата курааннаан, чопчу күөгү дьулайыгар тоҕус үүтүгэр толору истэн турбута үһү. Саманнык диэн саҥалаах, ситинник диэн сэһэргээн барда. Аҥатахпын муҥатахпын аҕыс кулгуулаах арҕаан айанын суолун аргыһа буолбут аналлаах атаһым туһааннаах тойонум иһирэх иччим. Эдэр тылбын эттээх хааҥнаах икки дьэптэ таас кулгааҕар дьэрчи сэҥээрэн тур эрэ, ханнык ааттаах сэбиэккэ, хайа ааттаах арыыга, ханнык сурахтаах дьоҥҥо тиийэн кэллим диэҥҥин чопчу мэйигэр, мэйиигэр дуумайдаан тураҕын нойоон. Бу дойду аата сараппааҥы кумаахтаах, саркаахтаах таастаах, сардыылаах мастаах, салаалаах оттоох, сайаҕас салгыннаах, саспатах күннээх, саллаҕар бас бастаах, саха омук хараҕа саппаҕалаан тахсан сардаҥалаан сарай маҥан халлааннаах, саар кыраай сэбиэт диэн бу буолар нойоон. Манна барыларын мааныта буолбут, бу сэбиэт үксүлэригэн үтүөтэ буолбут, дууруктарын дьоһуннааҕа биир сэбиэт арыы кырдьаҕаһа, дойду тунур тойон диэн, сир тэниэр нэлбэй эмээхсин диэн, баһа суох байаннар улуу дойдуларын уолбат ойбоҥо, умуллубат уота буолан олорор кырдьаҕас эбээт нойоон. Ол оҕонньордоох эмээхсин күҥҥэ күөдьүстэрэ, буорга төрөөн булуулара көрдөр харахтара буолбут, көтүрдэр тиистэрэ буолбут, көмөлүйдэр сүрэхтээх, көрөр бөҕө үтүөлээх, истэр бөҕө кэрэллээх дьахтар киһи үөскээн турар эбээт. Ноо! Аата кимий диэтэххинэ, өҥө-төккө төрүөбүт үтүө дьахтар Үрүҥ Үйэл Куо диэн оруобуна онтун 25 хаара быйыл туолбут, бэрт аата биэс сибиэт хотуҥҥа биллибит, үтүө аата үс сибиэт хотуҥҥа үллэрээ бүрүүкээбит, Албаан аата аҕыс сибиэт хотуҥҥа сабаҕалаан тэнийбит, дьоһун туйгун сүрэҕэ тоҕус сибиэт хотуҥҥа туҥуйа барбыт. Ол аатыгар баттаатар матайбат, үктээтэр өҕүллүбэт, хаһыырдар хамнаабыт кыланар кыбырыттыбат, сэттэ битэхтээх нэс үөттүгүнэн алын өттүгэр арҕахтанан аатырбыт 80 ап-чаадай аҕатын ууһун ааттааҕа 70 илэ нэриэтинньик бииһин ууһун ыҥырааҥҥы өттүгэр арҕахтаах улуу күтүр улуҥ сырай, удьурҕай моой, оһол дуосун бухатыыр диэн күтүөттээн күөкэйбитэ. Үһүс сыла быйыл туолан эрэр, үөһээҥҥи дойдуга томоруйуо тоҕус бииһин ууһун туйгуна буолбут, Улуу Дьаарын тойон улахан Бодукуолу үс бастаах, Тимир Өксөлгөн бухатыыр диэн өксөкү кыыл буолан, аҕыс атахтаах алтан сандала араҥаска түһэн олорбут, олорбута. Төрдүс сылыгар киирэн эрэр эбит, түннүктээх сүүстээх, түүлээх сырайдаах, түҥнэстигэс киэптээх, ньүкээҥниги санаалаах түҥүр киһи бөҕөнү түлүннэрэн олорор эбит, хохтоох сырайдаах, куодаһыннаах санаалаах, хомуһуннаах тыллаах. Курдьаҕалаах харахтаах куссай тэһэҕэс ходоҕой бөҕөнү хоннорон олороллор эбит, барыҥныыр бөҕөнү бараан, сүөдэҥниир бөҕөнү сүтэрэн эрэллэр эбит, дойду дойдуттан дьорҕоно сотолоох бөҕөнү тоһутан эрэллэр эбит, имигэр хааннаах бөҕөнү иҥнэрэн эрэллэр эбит, кэлбит кэхтибэтэх, түспүт төннүбэтэх, барбыт эргийбэтэх эбит. Дьоһуннаах сүөһүнү чордоон эрэллэр, дьоллоох дьоһун ыччаты тобоҕолоон эрэллэр. Көстө киирдэхпинэ, күтүр обургулаах көмнөхтөөх харыйа курдук күр ньүкэн тыыннарын ончу уйуохпут суоҕа, хаардаах дьыл курдук хара дьайыҥ санааларын кыайан хаалбарытыахпыт суоҕа, арыҥнас мас буолан хаалыам мин, бэйэҥ 80 ааһар албаскынан, 90 куодуйар кубулкаҕынан киирэҥниин майгыларын-силиктэрин дьүһүн бараан дьүссүннэрин көрөн таҕыс эрэ диэбитэ үһү. Билиҥҥиэҕэ туран аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойдуларын диэки аам-саам хааман киирэн истэ. Билиһэн көрбүтэ, бүөт төрдүгэр тулуурдаах тарбыйах илин тыһа этэрбэстээх кэлин тыһа үтүлүктээх, тириитэ сонноох баттаҕа бэргэһэлээх диэнин иҥиирэ курдаах кутуруга моойторуктаах торҕон тоҥус уола абырҕалыы сахсаччы сүппүт. Ол гынан баран кинини көрөн баран абырҕалын сиргэ быраҕан кэбистэ, нээк-нээк эккирэтэ тиэри-маары саҥарда, дьиктиргээбит киһи быһыытынан субу курдук диэн туохха да дьоһуна суоҕу туойар буолар эбит. Улаатыгар ньии оҕолоор, улаатыгар улаатыгар, билбэтэх бэтиэхэ көрбөтөх күтүр дьикти, истибэтэх элбэх эриэккэс, таайбатах ньаҥньа буолла. Хайа дойду тарыҥын уутар дагдайбыта эбитэй? Туох дойду бөлөнөҕөр мөскүөбүт күтүрүгэ эбитэй? Эмиэккэлэри даҕаны эйигиннээҕэр буолуох имигэр хааннаах бөҕөнү иҥнэрэн тураллар, дьорҕоҕоно сотолоох бөҕөнү тоһуталаан тураллар кэлбиттэ бөҕө кэхтэ илик, сүппүт бөҕө төннө илик диэтэ. Туохтан туймалаах хайа дойдуттан хааннаах хаарынныккыный нойоон диэтин кытта мэйиитин тэһэ охсон кэбистэ. Төкүнүйбэтэх түстэ били уол саҕа буолан, били уол таҥаһын таҥнан, били уол кэбилийиитин кэбилийэн, били абырҕалы сүгэн кэбистэ. Сыһыыны быһа сылыҥхайдаан, хонууларын быһа хотоҥноон барар диэтэххэ кэлэргэ дылы, кэлэр диэтэххэ барарга дылы уончата атыылаан баран маһын ууран кэбиһэр, эмиэ сүгэргэ дылы, эмиэ соһорго дылы, эмиэ көтөҕөргө дылы гынар. Муҥ бөҕөнү көрөн, буур бөҕөнү сөҕөн, эрэй бөҕөнү көрөн, ииримэ-дьииримэ дьиэлэрин аанынан аһан баран маһын дуомун сар бааччы бырахта, ол-бу диэки күөх хоруоҥка курдугунан көҕөччү көрөөттөөн кэбистэ, хара хоруоҥка курдугунан харааччы көрөн турбута, уҥа диэки уонча уолаттар утуйа сыталлар, хаҥас диэки аҕыс кыталык маҥан кыргыттар утуйа сыталлар. Кирдик даҕаны оттон көрдөҕүнэ, көйгөгөр истээх көйгө эрэ эмирдээх көлөһүннээх сүүстээх көтөх кураҥа көҕүллээх Күбэй хотун эмээхсин дьахтар алтаннаах араҥас олох таһыгар аргынньахтыы олорбут, хараҕын уута хардаҥ бэрбээкэтин ааспыт икки хараҕа атыыр ньырдьаайы көтөр хараҕын курдук буолбут, кэтэҕэриин диэки кэриччи көрбүтэ тор курдук бытыктаах томороон сырайдаах, дорҕоонноох Дорҕоонноох саҥалаах, токур мас торуоскалаах, тоҕус уонун туолун тоххойо кырдьан эрэр оҕонньор киһи мөҥүрүөн мас тайаҕыттан балтыһахтаан олорон ытаан кээспит хараҕын уута хатырык сиэктэммит, халҕаһа иҥэрдээммит, оһохторун уота хараара умуллан хаалбыт, үс салҕаһыннаах чаан олгуйа хаһа киэнэ халыҥа, сыа киэнэ эмиһэ буһа сатаан баран хойуора уолан хоҥкура хото тоҥон хаалбыт эбит. Били уол маны көрөн баран мэнээк элбэх саҥаны биллигирии турбута: көнтөс буолар көҕүлээх, көҥү-хаҥы түспүт быһыылаах, күгү ыарахан эмэйдээх күбэй хотун эбэккээ Көҥкөйөн көттүм, хоргуйан куоттум, аччыктаан алдьанным, тоҥон тобуораары гынным, үлүйдэхпиэн эбэккээ, торум курдук бытыктаах, тоҥхосуйбут уҥуохтаах, токур мас торуоскалаах, томороонтой сырэйдээх тойон эһэккээ Ноо! Туохтуур айылаах буолан үксэ дьүүлэ биллибэт үрүҥ-хара сөрүөккэтэн көрдөрбөтөй буоллугут, уҥа диэки уонча уолгут отой көмөлөспөт буолла, хаҥас диэки кыталык маҥан кыргыттаргыт кылбаччы кыттыбат буоллулар. Сарсыҥҥыны санаабат, өйүүҥҥүнү өйдөөбөт өйдөөх санааҕыт өһүлээхтээн хаалаахтааҕай, оҕонньордоох эмээхсин тоҕуһуонча толугурдаах тарбыйаҕым саахтарын толугуруччу күттүм аҕыс уонча табыылаах убаһам саҕаҕын Таһа сатаан кэбистим. Көстүбэт уолаттарга күөнтээн күҥҥэ соло суох алдьарай уолаттар аһааран аһылыкка түспэккэ алдьаныахпын ааххан уҥуоххут тиҥигэ остуолгун тобоҕун уурдугут дуо эбэкээ, иэдьэгэйим кэһиэҕин үгүс солуур үрүмэтин өлүүр хабан бараммын үлэкэбэр тахсыаҕым, аҕа тардый эбэкээ диэбит үһү. Били эмээхсин аҕас былаас арыы моҕой аһын арыйа баттаан баран саманнык диэн сыыйан-сыппайан туойан барда дии доҕоор, хаһан даҕаны туох толкуйдаах буолуохтааҥый, ньүдьү балай үлэлээбит буолан үрүөхтүү сылдьаахтыаҕыҥ дии, эдьиийиҥ эрэйдээҕи уолуйбут Улуу Дьаарын тойон уола үс бастаах тимир өксөлгөн бухатыыр илдьэ баран кэмэ боруо болдьоҕо кэриэ кэмэ үс ый хаалла. Күн бэҕэһээ боруо болдьох буолбута тохсунньу тоҕус эргэтин киэһэ илдьэ барыам диэн эппитэ эбээт, ону санаан көрө-көрө аймах дьон бары даҕаны нохтолооҕо долгуйар, хайҕахтааҕа хамыйар өй-санаа өһүллэр күҥҥэ көдьүспүт буорга буллубут. Көрдөр харахпыт, көтүрдэр тииспит, көмүлүйдэр сүрэхпит күнүн аайы көрүөхпүт суоҕа, ый, ыһыйбыан, ной, оһойбуон, ону санаан көрө-көрө иитэр сүөһү иннин санаабакка олорорбут. Төрөтөр оҕо кэтит кэнчээри кэскилин өйдөөбөккө олоробун. Тоойуом, бэҕэһээ киэһэ ити буспут эти астаабыт аһы аһыах санаа кэлбэт, айахтаах буолаҥҥын төһөнү аһыахтаары гынаҕын, итинтэн ылан сиэриий. Ол гынан баран били эдьиийиҥ эрэйдээххэ киирэҥҥин Хаҥалас Хаппахчылаах дьиэтигэр оннун оҥороҥҥун аһылыаҥ аһаатыҥҥын сотон-сууйан утутан тахсан бараҥҥын үрүҥ-хара сүүрүккүн көрдөҕө буолан көрүүй, киммит көрөхтүөҕэй диэн энэлийэ туойан кэбистэ, били эмээхсин уол били абырҕалын күөһүн анныгар күүдэлэччи оҕуста, хаһан да уоттаммытын өйдөөммөккө да хаалла, өр-өтөр гыммата быһыылаах, тааһара көтүттэргэ дылы гынна, харбыы-харбыы халыырга дылы гынна, ытыһа-ытыһа хайырарга дылы гынна, сотору диэник суох гынан кэбистэ, харбаах тыаһа хаҥкынаан барда, солуур тыаһа хоҥкунаан барда, уҥуох диэни ордороро биллибэтэ, хайа үйэттэн хатаан-кууран сылдьыбыта буолла, салаан сыттаан баран луҥ бачча түҥнэри ууран кэбистэ, уҥа диэкини уонча уол киһи туран, өгдөйөн көрөн бараннар, ыт уола ыттыы аһыыр эбит дуу, куһаҕаны киһи аһыыр хобдоҕун кураҕаһын баҕаһын, били биһиги сиэхпит диэн буһарбыппыт, ону ыт уола ыттыы аһаатаҕына көр эрэ, бэйикэй уус, өлөр көхсүн өһөҕүттэн иэстэһиэхпит диэн баран сытан хаалбыттар үһү. Хаҥас диэки аҕыс кыталык курдук кыргыттар бэйикэйбит хара түөкүн, билигин биһи сиэхпит диэбитин туоҕар куттан кэбистэҕэ. Антылар халааннаан дьөлөр тэбэҥ оруйуттан дьөлүтэ сынньан иэстэхпит диэбиттэр үһү. Но Хаҥас диэки хапчахылаах чылаҥҥа хаптаҥалаан тиийэн тиийэн хатан тимир хараҕыттан төлөрүтэ охсон баран көтөн түстэ, көтөн түһэн баран көрө түспүтэ, хомоҕой уостаах холбоон хоһуйан сыаналыа суох кураанах этэ дэлэй тыылаах, илбээн-холбоон этиэ суох холобурдаах, салбан тыылаах хат сатаҕай уостаах салҕаан самсаан этиэ суох, кэпсииртэн кэрэ көрөртөн күттүр үчүгэй дьахтар киһи олорор эбит, аҕыс атахтаах алтан араҥаска албаныы түһэн олорор эбит, аҕыс сыл былас арыы моҕой аһын аҥаар өттүн алтан көмүс тараанан иһэн ортотугар тириэрэн баран ууратан кэбиспит, били араҥаһыгар быардыы түһэн баран күндүһүн-түүнүн билбэккэ күкүнэччи ытаан кэбиспит хараҕын уута хараҥа чулаан иһигэр хара бадараан буолар диэри халыйа сүүрбүт эбит. Илин өттүгэр түөрт муннуктаах төлүөр остуол төгүрүйэн, чөмчөйөн күөһүнэн хаһааҥҥыттан муспуттара буолуой, хаардаах бугул саҕа хара баһаам аһыы чохчолоон кэбиспиттэр эбит. Ноо.